Bore da, ddisgyblion blwyddyn 6, a gofyn bod chi ddim yn nabod i, fi yw Dr Llunos Jones, pennaeth Ysgol Gyfun Gymraeg Bromyrddin. A lenni, gan bod chi'n methu dod i'r ysgol ato ni ar hyn o bryd oherwydd y sefyllfa, ni wedi penderfynu paratoi fideo bach ar eich cyfer chi, sydd gobeithio yn mynd i ateb eich pryderon chi wrth feddwl am symud i Bromyrddin. Nawr ym mis Medi, byddwch chi gyd yn dod ato ni, a fe fyddwch chi yn ymuno gyda theulu o 920 o ddisgyblion. A mae'n rai cyfaddau fi wir yn edrych mlaen eich croesawu chi i gyd. Helo, a siwr mai i chi ddisgyblion blwyddyn 6 sy'n bwriadu dod i Ysgol Bromyrddin ar ôl yr haf. Fi yw Mrs Luned Davies a fi fydd eich pennaeth blwyddyn chi ym mlwyddyn 7. Bydd rai ohonoch efallai'n cofio fy ngweld y llynedd yn y diwrnod pontio pan oeddech chi ym mlwyddyn 5. Daw'r amser rhyfedd yma i ben cyn bo hir dwi'n siŵr, ac rydym yn edrych ymlaen yn fawr iawn i'ch croesawu chi i'r ysgol. Wel, ti wedi cwrdd â Dr Llunos Jones y pennaeth a'r pennaeth blwyddyn Mrs Luned Davies. Dyma gyfle i ti nawr i glywed llais y bobl bwysig. Helo a chroeso i Bromyrddin. Enw fi yw Gethin a dwi'n disgybl blwyddyn 12. Enw fi yw Becca a dwi'n disgybl blwyddyn 12. Fel Dr Jones a Mrs Davies, dwi'n edrych ymlaen i dy weld yn dod trwy drysau Bromyrddin. Paid becso dim bod ti ddim wedi cael y cyfle i wneud eto. Mae 5 neu 7 mlynedd dati. Mae'r cyfnod hyn yn od, yn diwedd. Sa'i di gweld dim un ffrind ers wythnosau, ond i bai trwy Zoom. Ti'n siŵr o fod yn un peth, ond paid becso dim, fydd aw cyfle eto. Dyma'r cwestiynau cyffredin rydym yn cael yn bersonol oddi wrtho chi. Beth yw trefn yr ysgol? Un peth bydde di'n gweld yn wahanol iawn fydd trefn yr ysgol. Dechreu'r bore, bydde di'n mynd i gyfrestru a bydd gyda ti diwtor dosbarth a bydd gyda ti am y flwyddyn gyfan. Wedyn i'r neuadd am y gwasanaeth. Gwers 1, wedyn egwyl, yn y ffreitir i gael bach o frecwast neu mas i gael awyr iach. Wedyn gwers 2 a 3. Yna cinio, yna gwers 4 a 5 ac yna i'r bysys. Dyma trefn pob diwrnod. Mae'n cymryd bach o amser i ddod i'r arfer, ond ni yma i helpu. Pa fath o wersi rwyt ti'n gael? Byddai ti cael lot o gwersi wahanol, Cymraeg, Saesneg, Mathemateg, Gwyddoniaeth, Dylunio Technoleg, Addysg Ariannol, Technoleg Gwybodaeth, Iechyd a Lles, Diniaethau, Celf, Cerdd, Drama, Addysg Cyfforol, Ffrangeg a Chymorth Cyntaf hyd yn oed. Os oes gyda ti broblem, beth ti'n neud? Wel, mae digon o bobl ma i helpu. Gallu di fynd at y pennaeth blwyddyn Mrs Luned Davies os oes unrhyw broblem dati, mawr neu bach. Bydd y diwtor dosbarth yn help hefyd ac unrhyw un o'r athrawon. Mae'n bosib i ti hefyd fynd at y pennaeth neu unrhyw un yn y swyddfa. Mae disgyblion y chweched yn ein crysau gwyn yn barod i helpu hefyd. Beth sydd ar gael i bwyd? Wel, mae bwyd yn y ffreitir wedi gwella lot. Mae digon o amrywiaeth bob dydd hyd yn oed os ti'n gluten-free neu ddim yn bwyta cig. Gall ti hefyd gael cytcha her os ti ddim moyn bita yn y ffreitir. Golyga hyn bod ti'n dewis bwyd yn y bore a rhoi mewn pecyn bwyd. Ti'n talu am bwyd trwy ParenPay gan defnyddio dy oloin bus. Beth am ffonau? Does dim hawl da ti ddod ar ffôn i'r ysgol. Does dim yswiriant a gall rhywun ei dorri neu dy fynd ag e. Os oes wir angen dod â ffôn i'r ysgol, gallwch gadael yn y swyddfa peth gyntaf yn y bore. Beth am amser chwarae? Mae amser chwarae yn gret. Gallwch fynd gyda'ch ffrindiau i chwarae yn y cae, yn y coedwig neu ar y cwrtiau tennis. Neu, allu di ymuno â chlwb, fel chlwb drama, chlwb celf neu chlwb gwyddoniaeth. Dyma'r ffordd gorau i wneud ffrindiau newydd. Pa bethau ti'n gallu wneud i gynrychioli'r ysgol tu allan i furiau'r ysgol? Mae digon o ffyrdd i gynrychioli'r ysgol. Gallwch ymuno ar côr iau, côr bechgyn neu ferched. Gallwch hefyd ymuno â thîm chwaraeon, rygbi, pêl-droed, hoci neu pêl-rwyd. Mae'r ysgol yn awyddus dros cymryd rhan yn nifer fawr o bethau yn y maes cerddorol, llenyddol, chwaraeon ac ati. Ac rydym yn llwyddiannus hefyd. Lot fawr o pethau a rhywbeth i bawb i cymryd rhan. Beth os dwi'n dos? Mae'n ars i gael yn yr ysgol. Gallu di fynd ati hi, neu gallu di fynd i'r swyddfa neu at unrhyw un o'r athrawon.
Mae pawb yn fodlon helpu. Beth am wasanaeth? Rydym yn cael gwasanaeth bron pob dydd. Dydyn nhw ddim yn hir iawn ac mae wastad neges neis ar y diwedd. Dyn ni ddim yn eistedd lawr yn gwasanaeth, ond i bai os gyda ti broblem, fel crutches. Beth am y waith cartref? Sdim angen i ti boeni to am y waith cartref. Bydd tipyn ohono, ond bydd yr athrawon yn esbonio. Mae clwb gwaith cartref hefyd pob amser cinio os ti moyn help. Beth am gyrraedd ysgol? Does dim angen poeni am cyrraedd yr ysgol. Bydd rhai'n cymryd bws sydd yn gred. Gallwch ddod i adnabod llawer hyd yn oed y gyrrwr bws. Bydd rhai'n cerdded sy'n gret, ond i bai os mae'n bwrw glaw. Mae lle i gadw beics rhwng cefn yr ysgol hefyd os chi'n seiclo. Ydy'r ysgol yn fawr? Mae'r ysgol yn eitha mawr. Mae lot o ystafelloedd a lot o coridoriau. Ond byddai di'n dod yn gyfarwydd gyda'r cwbl. Byddai di hefyd yn gweld lot o lle mas i fas. Neges bwysicaf fi'n meddwl yw bod pawb mae helpu ti, y staff a'r disgyblion. Sdim eistedd ti boeni am ddim byd. Croeso i fyd newydd, a chroeso i deulu Bro Myrddin. Os ydych eisiau rhagor y wybodaeth, ewch i wefan yr ysgol www.drifflig.yggybym.org neu gallwch hoffi ein gwefannau cymdeithasol.